Jatno belake hambaya faro tini jato saimano 2023 amone paithak ni man hayong ni jato Christian family rok ni bagai belai sal kotor sal kanane 25 December kangkai worldwide happy Christmas no celebration khalayo bonaro gino ani sak phangni ongoi te ani family ni ongoi ang belai khana hambai maro Tripura hasteni joto Christians family takuk te bukok songno tamni bagai kangkai bisi kolok mani yagulo ba bisi kaisani yagulo kanani sal kangkai sini Christian takuk bukurok ni bagai balai sal kotor tong thok masal te bibino sini Christmas na tiyai celebration khlai mani sal tini honni 12 tam kangkai 12 ni kisalai kangkai no sini Christmas happy Christmas day painai abni bagai ang advance jotono no kaitani mangbai jotono no hambaya faro te khak samaya faro te kaitani thanibo jeng jara Christians family tongnai rokni bagai belai khnani sal kotor khaklayo jeng bisi kaisani kabangma kaitani hamari manmani no jeng khnani sal kotor hongkangkai jeng kaitona hambai rolainai te jara bisi kaisawa jeng kabangma sini borok ni bisinga bahan buthini bisingti khlaiye jeng sayarok bu khlaio jeng sumsok bu khlaio abno tuibo jeng janija kaitani nok tara thangai jeng yafare suri lainai nakar sanlainai tini celebration khlailainai abno rogaino ang joto Christian taku bukhorokno happy Christmas ni angai khakam yafaro te jotono no kaitor hamari khlaitong jengmo hai khlaina Tripura hasteni joto khak changma manai te tongthok ma manai jeng kaitono lobi malaina ni bagai jeng jotono chaitok laina ang jotono hain hai TV sha happy Christmas to everyone and wish you lots of love, joys and happiness on this festival Christmas ni angai ang jotono no hain hai TV sha khaka mia foro jeng tongthok lainai jeng jamung ni bisingti mosamung ni bisingti jamung ni bisingti jeng kaitor Jisu Krista achaimani sal abo sudu Tripura o simia north east level simia ba Bharat chini India o simia sara world no khanani salam kangkai balai Christian family rokni bagai important day te festival day abno chung jotono festival na chung organize khlailaina no festival na chung palailaina no chini kaitoni thanibo chung ya phalaina ka khlayo jotono tongthok lainai kaito jotono hamari khlainai te o khnani salo chini sakabo jotoni sakabo jeng Tripura hasteni angai chung suri lainai Tripura hasteni to taku bukni bagai chung suri lainai tong kachang tonglai manani bagai hamjakmang jeng teibo kwar khlailai manani bagai takuk bai takuk jeng nice lemno khibilai manani bagai jeng kaitoni thanibo lobi suri lainai kha khlayo jotono angbo surinai te norok bahaino joto Tripura hasteni chini joto lokurok ni bagai suri di north east level ni bagai suri lainai te Bharat ha kotoni joto ni bagai chung suri lainai te bishes khlai chini jara society ni bagai ba jara social worker hisabai jara samung tongnai rok Tripura no lead khai tongnai rok ba north east no lead khai tongnai rok ba Bharat ha kotono lead khai tongnai rok bolni bagai bu chung suri lainai bolni health kaham wansama kaham te kaham klai kaitoni hamari baina kaham klai
India na lead खालामनानै बागै North East na lead खालामनानै बागै ते त्रिपुरा ना leading खालामनानै बागै जों social worker रखनि बागैबो administrative बा ministry रखनि बागैबो जों जतनो सुरिलायना ते ताखौबो ताखौ जों नाकालायै हामजागलायै जों कायदनि थानिबा बाबलायनाय हामबाय।